Aro uni ja·mano na·song iako name dake rakemnade iako na·song tang·doatna man·aha, name kam ka·emnade tang·doatna man·aha. Una na·songna mikkangchinaba na·songko ino name tom·tome kam ka·china gita didi angna gita sika. Aro da·si na·songni sir, DMM sir aganangenga. Ia CLF-ko form ka·engon na·song vision-rang dongna gita nanga inenmo. Da·ode angni nirikani gita aganengamo. Da·ode vision-ko ba na·song skango na·song vision-rangko donjagenchim ong·oba, da·alo, da·al na·song first annual general meeting ong·enga. Uno na·song vision-rangkoba chanchirimbo apsan. Na·song Na·song ia VO ino CLF-o na·song 22 VOs donga ine aganenga, village organization donga ine aganenga. Da·ode na·song ino VO-ni representative-rang re·baenggen ianona, anga bebera. Da·ode ia representative-rang na·song CLF-ni ia annual general meeting-o na·songni iani tom·bimonganiko dakengon, iarangko discuss ka·engon na·song vision-ko na·song donbojok. Da·si agangimin gita NRLM-ni vision-de maidakana kangal cha·asianiko gimatna gita aro na·songni janggi tanganiko tang·doatna. Apsan dake na·songni CLF-ni vision-ara mai ong·genchim na·songko apsan chanchigrimemnade donna gita joton ka·bo. Maina inomangba ua an·ching vision dongjagenchim ong·ode an·ching kam ka·na gita ramako nikja ba cholko nikjamo. Maina vision gri kam ka·genchim ong·ode an·chingni kam ka·anirang amikrang ong·anggen. Uni gimin vision gnang kam ka·na gita nanga. Aro agangimin gitade na·songna CIF-rangko man·aha ine anga bebera. CIF-rangko man·ahanon na·song CIF-rangko maikai jakkalengamo. Jensalo na·song SHG-rang ba VO-rang CIF fund-ko man·enga, Community Investment Fund ine agana. Ua investment fund-de na·songni janggi tanganiko tang·doatnasa. Uni gimin na·songde jensalo ua fund-rangko ra·engon na·song man·engon na·song jena, je activities-na na·song MCP tariachim, micro credit plan ine aganamo. Uako tariachim, uano pangchakesa na·song CIF fund-rangko jakkalna gita nanga. Rangko dakna gita ra·enggen. Na·song ua tangkarangko man·ani ja·mano na·song pangnan jena miksonge ra·achim uanasa jakkalna gita nanga. Je loan-ko ra·enggenchim ong·oba, loan-ni tangkakoba ong·genchim ong·oba na·song jena miksonge na·song loan-ko ra·ahachim ua kamnasa na·song jakkalna gita nanga. Da·ode na·songni CLF, jensalo na·song form ka·enganon, ia SHG-de na·song tangkako gile mingnade, tangkako loan ra·e mingnade, iasan chingni kamde ine ong·ja. Jensalo na·song CLF form ka·ahanon na·songde, songni gita issues donggiparangko, songo noko neng·nikanirangko man·giparangko na·songde ritchengatna gita kam ka·na gita nanggen. Jekai da·si agangimin mo, na·song knaenggen, na·song chinga wenenga da·ode, ia na·songni mijao na·song Songchilpara songoniba CGHH gari rama re·na man·gijagipa songrangchi re·angemna apsan department apsan re·angemnade, wenemnade songo neng·nikanirangko mairangko chagrongenga, uarangko sandianirangko dakenga. Aro maikai ua neng·nikanirangko chinga bisongna ritchengatna gita man·gen mo, bisongna namgniko ra·bana gita man·gen, uarangko chinga ja·ku de·e kam ka·angenga. Da·ode uarangoba na·song bakko ra·na gita nanggen, CLF-ni members-rang ong·paeminade. Na·songni CLF-ode na·song CGHA dongamo, jean atno donggipa ma·giparangko aro bi·sarangko nirokgiparang donga. Ua dakgipa ma·giparang jerangan CGHA ine agana, uarangde ua dakgiparangko nirok sandiangna nanggen. Aro an·chingni Kharkutta block-ode duk ong·beani katta, bang·bata songrangon sana bananirangko dakrongja. Atno donggiparangba antenatal check-up-rangko ka·ja. Ma·a sae donggenchim ong·ba, atno dongemna sae donggenchim ong·ba hospital-rangko rimja. Hospital-rangchinara rimja. Da·oba mijaloba, mijawaloba case ge·sako nikenga. Kharkuttaode ong·ja, dakemangba an·ching North Garo Hills District-on. Me·chik bi·sa saksa. Me·chik bi·sade ong·jajok, ma·amo, jean atno dongachim. Miscarriage ong·jok. Miscarriage ong·emnade sae dongengamo. Dakoba rimoba hospital doctor-rang re·angpilemna rimomangba gong·ja. Ma·giparangba rimnaba didija. Pagiparangba rimnaba didija. Ua dakgiparangko da·ona kingking an·chingo chagrongenga. An·ching dike dakgiparangko nikgenchim ong·ode mai ong·ana. Na·songde SHG-ni member ong·emnade, na·songde CLF-ni member ong·emna na·songde, ua dakgipa nokdangchi angemnade bisongna talate skie on·na gita nanggen. Ua hospital-chi check up ka·aniko, uni namgnirangko na·song talate on·na gita nanggen. Da·ode bang·bata changon an·chingode ma·ani janggiko gimataona sokbonga. Aro bi·sani janggikoba gimataona sokbonga. Uni gimin uarangko champengna gitade an·chingde department mangmangsan kam ka·egija an·chingde songni gita, na·song CLF-ni gita, aro department baksa nangrimemna kam ka·genchim ong·ode, uarangko an·ching champengna gita man·gen. Da·ode, na·songde CLF ge·sa ong·emna na·songde ua sector-rangkoba niatna gita nanggnok. Aro unbaksana, mitam nokdangrangode haida mo, pagiparang gisik sapanabe. Mitamode haida churing chubegipa nokdangrang dongnaba donga. Uno haida jikgiparangko doke mingnade, saknaate dongnaba donga mo. Ua dakgiparangkoba na·songde, uni ua pagipako na·song agan skie on·na gita man·a. Name dake kattachi bisongna talatemna agan skie on·bo. Aro mingsa jensalo SHG napenganon nokdangnisa SHG-de ine aganange mo da·si. Bang·bata changon nikronga, ma·giparangni SHG inesa chanchiaia. Da·ode pagiparang support ka·jagenchim ong·ode, bisong ma·giparangko support ka·jagenchim ong·ode, chu·sokgipa ong·na man·jawa. Mijao anga Horticulture Development Office-ni gita program ge·sa ong·atgipachi re·anga. Uno saksa progressive farmer, an·ching North Garo Hills-ni Resubelparani, biaba saksa SHG member. Bia mijao Prime Minister-ko grongna re·angpilaha. Seoka man·emna, Meghalaya a·dokni gita seokako man·emna re·angpilaha. Biara mai dakana, an·chingni songo noko donggipa cha·ani biterangko value addition ine agana mo. Uko namdape tarimingnade bia uko pale sim·e cha·emna tang·doangaha. Da·ode una bikode Prime Minister-ko grongna gita rimangaha. Da·ode uakora biara maike chu·sokna man·ana nobangba bia agananga da·si, ua me·chikma agananga. Bia segipani support-ko man·esa chu·sokna man·a ine. Nokdangni support-ko man·esa chu·sokna man·a ine. Uni gimin, jensalo SHG-o napenga ma·giparang, unon an·tangtanganide man·jawa. Uni gimin pagiparang, nokdangni member-rangba support ka·na gita nanggen. Unosa na·songni nokdangnikoba dingtangakoniko nikna gita man·gen, aro silroroanikoba nikna gita man·gen. Aro minggipin, CLF-oniko na·song, CLF-ni aro VO-rangni kam ka·na nanggnirangde na·songde. Da·si aganangenga mo, soil and water conservation-ni gita na·songna scheme-rang bang·e on·angenga ine agana mo. Na·songna loan-rangkoba scheme-rangko on·angenga ine agana. Da·ode uanora bang·bata changon soil and water conservation-ni ning·aode conservation mo, chirangko ripinganirangna na·songna on·angenggen scheme-rang. Da·ode uarango na·songde mai agana da·o gita nikenga mo, mijao an·ching chagrongaha, bilongen chirangko man·angjaha. Mo, maini a·sel uarang ong·engana, uarangkoba na·song sandiminade na·songde, chirangko ripinganirango, bolrangko ripinganirangoba, maba jakko de·na gita nanggen. Unosa an·chingni songrangba silrorogen aro an·chingni ian sustainable ong·gen aro an·chingni ia maike agangen, afforestation-ba ong·na a·bachenggen, an·chingni chirangkoba ripingna gita man·gen. Bilongen dukni katta maina nomangba songrangchi wenangon, a·brirangchi wenangon da·o nikenga. Bang·bata songrangon mai dakana, a·bri totgimik gimikan porong rongsajok. Bol wa·ako nikjajok. Da·ode, mai ja·mande mai ong·engjok, chiring chisikrang gimaengjok. Da·ode an·chingde uarangko ripingna gita nanggen. Maina chiring chisikrangde Nokgipa Isolni on·giminsa. Ka·sae an·chingna on·giminsa. Da·ode an·chingde mai dakna nanggen nokode, an·chingde uko ripingna gita nanggen. Da·ode an·chingde uko nostosa ka·engjok mo. Da·o an·ching bang·bata changoinan rubber-rangko ge·enga, bang·emna rubber-rangko ge·enga, aro ua jerangan a·ana namgijagipa, chingchina namgijagipa bolrang uarangko ge·enga. Uarangko ge·anichi an·chingara mai dakana, chiring chisikrangko gimatengjok. Aro chiring chisikrang gimagenchimode, an·chingni janggi tanganioba effect ong·gen. Maina an·chingde janggi tangna gita chirangko nanga mo. Uarangko an·chingde tange rakkina gita an·chingde songni gita, SHG-ni gita, na·songde ja·ku de·emna kam ka·na gita nanggen. Aro minggipinara, MG-ni gitaba na·song nikenga, NRM work ine agane mo, Natural Resource Management. Unoba chiring chisikrangko ripingna gita on·chenggipa. Maina uarangko government-ara skanggipa priority on·engana nomangba, an·chingode India a·songo mo bol wa·arang komiangjok. Uni a·sel an·chingde chiring chisikrang dongjaengjok aro bang·bata songrangon landslide ong·arangko knaenggen. Mija mangmangoba Kerala-o landslide ong·a. Uani a·selara mai? Skanggipade bol wa·ako de·naha, a·brirango. Da·ode a·arangko mongsike rakkigipade, rorong atgijagipade, ja·dil su·eminade bolrangsa uarangko ripingachim, a·arangko. Da·ode bol den·ani ma·silme ong·ahana, mikka wajokode rorongna a·bachengjok. Uno baita janggirang gimangahamo. Uarangko an·chingo chagrongjachina gita anga mol·molna gita sika. Na·song songrangoba uarangko na·song songni gita aro SHG-ni ba CLF-ni gita na·song rake kam ka·angpachina. Aro unbaksana sordarrangba uarango bak ra·eminade na·song apsan nangrimemade kam ka·angchina anga mol·molangna sika. Dikeminade minggipinde, na·song jensalo CLF form ka·enganon, na·song transparent ong·na gita nanggen. Na·songni transaction-ko transparent ong·na gita nanggen. CLF-san ong·ja, SHG, VO donggenchim ong·oba na·songni transaction-rangko transparent ong·na gita nanggen. President, secretary aro accountant ba bookkeeper-rang member sakanti baita deposit ka·ahachim uako meeting changrikgit tala agane on·na gita nanggen. Aro na·songni account-o baita dongachimo gimikko na·song parakna gita nanggen. Unosa saksa sakgipino trust ka·aniba bari rikrikgen. Mo? Uni gimin uarangko nameke dakangpachina mol·molna gita sika. Dikeminade angni agananikode anga iano matchotataneno, mitela.